Just log on and save money. Call 1890 666 123. Ó, Hera, gheobhaidh nach shíl mé go raibh tusa ag obair sa mbeár ar maidin. Bhuel, shíl mé féin go mb'fhéidir go mbeinn, ach bhí Angela le glaoch a chur orm aréir dá mbeinn ag taisteal sa mbeár ar maidin, ach ní dhearna sé aon teagmháil liom. Bhuel, sílim go b'in an socrú a bhí eadrainn ar chor ar bith. Bhuel, bhfuil fhios a't céard é féin, a Hera, marach go bhfuil do chloigeann ceangailte go do cholainn agus dhéanfá dearmad glan air. Fáil dearmadach atá tú a bheith. An t-adhmad san teacht ort. É seo Chóilín, uain eile a bheith thuas i ngarraí leighis sa gcalra sin. Bhuel, tá 'fhios a'm rud amháin ar chor ar bith. Tá mé réitithe ceart le haghaidh na sochraide, ní hé t-fhearacht sa. Breathnaigh ar an chuma atá ort. Goil ag bleán na bó atá tú goil a Shéamuis. Cad tá friggin mícheart liomsa? Breathnaigh ar an ngeansaí polach sin atá ort. Nach náireoidh tú muid os comhair an pharóiste? Nach cuma le Dia faoi fhíorbhunach aon deabhadh as éadach an dá dhuine. An ní ghairfidh seo faisiún tá muid ab ea? Tá 'fhios a'm a Shéamuis ach ar ndóigh caithfidh muid ómós a 'speáint do na mairbh is go theach Dé. Ar ndóigh anois níl muid ag iarraidh aire an phobail a thabhairt orainn, an bhfuil? Bhfuil fhios a'd, is féidir leat ceann de sheaicéid Chóilín a chur ort. Bhuel, féadfaidh tú rá nach gcuirfidh mé seaicéad Chóilín orm. Breathnaigh anois. Níl muid ag fágáil na háite seo go gcuirfidh tusa smais eicínt ort féin. Siar leat anois mar fear is cuir ceann de sheaicéid Chóilín ort. Siar leat. Leat. Bhuel, cuimhnigh a Chóilín, tú an tú ar tanaí. Ó, Angela. Bhuel, a Mhícheáil. Tá orm leathcheann, a bhean. Ar tú atá cóilí? Bhfuil tú ag dul ag an tsochraid? Táim, yeah. Níor chas mé le Eileen fós ná le Robbie. Bhfuil 's a'd go bhfuil drogall orm. Tá lá seo an-chrua orthu. A bhean. B'fhéidir go mbaineann sé seo cuid de na nerves dhom. B'fhéidir gur cheart dom féin deoch a bheith agam. Cén fáth? An bhfuil chuile shórt alright, an bhfuil? Níl, leoga. Bhí Sarah le theacht isteach a chuidiú liom na sandwiches a dhéanamh do lucht an tórraimh. Ach iontas na n-iontas, níl sign ar bith uirthi. Agus tá barraíocht le déanamh agamsa is níl mé ábalta déileáil leis uilig. Ah, ní sheachain mé fá déanamh an obair sin uilig leat féin. Ó gheobhaidh breathnú an t-am atá sé. Tá Aifreann na sochraide ag a haon dhéag ach bhfuil 's ag an aon mé. Tiocfaidh mé ar ais ina dhiaidh le cúnamh a thabhairt duit. Ó, maith thú, a Mhícheáil. Lá maith anois leat. Lá maith. Bhí tír agus talamh. Ah, tá trua agam do Robbie bocht. Bhí Séamus ag iarraidh lift ar ais chomh fada leis an roilig ach dúirt mé leis gan theacht ar ais anseo agus cúnamh a thabhairt dhuitse. Chuir sé sin an tin hat ar fad air. Caitheann sé féin go leor ama istigh anseo. Corruair sílim gur cheart dom job a thabhairt do Shéamus in áit Sarah. Ar a laghad bheadh sé anseo nuair atá sé dhe. Cosúil leat féin, a Mhícheáil, go raibh míle maith agat ar son do chuid uilig. Ach go bé sin, ní bheadh na ceapairí seo réidh in am. Ah, ná habair é, Angela. Agus iarrfaidh mé ar Thaidhg thú a íoc ar son do chuid ama. Ó, dheabhaidh, ná habair. Níl mé á iarraidh sin chor ar bith. Ní raibh mé ag iarraidh thusa a fheiceáil faoi bhrú sin an méid. Ó, stad, tá go leor brú ormsa. Idir an caife béal dorais a bheith foscail agus an cás cúirte seo. Ó, yeah. Bhfuil aon developments ar sin? Níl leis an fhírinne a ráit. Ah, tá sé uafásach cás mar sin a bheith idir comharsain. Tá, leoga. Tá mise ag ceapadh an cheist is mó a bheas le freagairt ag Tadhg ná cé dhiabhal a tógadh le Jason. Bhuel, chan muidinne. Ní féidir a bheith cinnte cé a thiocfas amach i gcásanna mar seo, bhfuil 'fhios a'd, Angela. Tá 'fhios a'd féin na dlíodóirí sin, casann siad an scéal. Is faoi dheireadh níl 'fhios a'd an bhfuil tú ag teacht nó ag imeacht. Níl 'fhios a'd cén brocmas atá siad ag teacht suas leis. Cosúil le goidé. Bhuel, inseoidh mé dhuit anois. Bhí mate a'msa thiar i gCasla agus thug sé fear chun cúirte mar gheall ar easaontas talúna. Ó, ní chreidfeadh tusa cé méid cut a scaoileadh amach as an mála. Caint ar thrioblóid? Tá sé ar siúl fós. B'fhéidir go bhfuil an ceart agat. Ó, tá mé ag rá leat, scoilteann sé sin an pobal. Ach, níl ansin ach mo thuairimse. Níl mise ag iarraidh bheith ag sá mo shrón isteach i do dhreasa, bíodh 's a'd. Ah, tá tú ceart go leor, a Mhíchíl. Mhíchíl. Hi. Bhuel, cad é mar a bhí sé? Ah, go dona, go dona, go dona, go dona. Bhí an paróiste ar fad ann, bhí teach an phobail pacáilte. Bhuel, fair play dhíbh, tá neart bídh déanta agaibh ar aon chaoi. Bhuel, beidh sé ag teastáil mar tá scata mór ag déanamh a mbealach aníos ón reilig. Mhíchíl, ó tá tú anseo, seo maith, léimeadh siar ó chúl an chuntair, ha? Tá go maith. Is cruógach b'é sin. Níl mé ag iarraidh mo chos a leagan i bpub anois, just airím go bhfuil mé dhom a ligean féin síos. Deir mise nach rachainn isteach i bpub an feicfidh sin arís. B'fhéidir gurbh fhearr dúinn a dhul abhaile. Right. Jack, Tá an ghráin agamsa don fhear sin chomh maith. Ach caithfidh muid smaointe mar sin a chur ar leataobh ó seo. Sea, ar bhealach, ní ag goil ag an bpub atá muid ach ag sochraid Yvonne. Ba cara linn uilig í. Mór an náire dhúinn í a ligean síos mar sin. Rita, she won't miss us now. Tá mé ag iarraidh labhairt le Robbie, Phaddy. Caithfidh muid tacaíocht a thabhairt dó. Níl a mháthair anseo agus níl timpeall air ach gaolta nach bhfuil meas an mhadaidh aige orthu. B'é an lá seo sách cruaidh air mar atá sé. Tá sé tábhachtach go mbeadh a fhios aige go bhfuil a chuid cairde anseo dhó. Is dóigh go bhfuil an ceart agat. Maith go leor, déanfaidh muid iarracht gan smaoineamh faoi. Ar aon mhodh, is maith an rud é gur rinne siad béile a eagrú théis an Aifrinn. Ar an airgead a gheobhaidh sé ag an mbeár atá seisean ag smaoineamh air, Tom. Is tá sin go maith. Aontaím leat ansin, a Jack. Ní dhéanfaidh seisean tada ar mhaithe le haon rachais féin. Rita, tá súil agam go bhfaighidh sé an rud atá ag dul dhó, huh? Caithfidh tusa go háirid a bheith croíbhriste, Liam. Cé leis a ndéanfaidh tú Bernie a two-timeáil anois? Níl sé sin féaráilte, Vanessa. Ó, nach bhfuil? Ar inis tú do do girlfriend fós fút féin agus Yvonne? Ara fág mé. Tá mé sách dona mar tá mé. Ní cheapaim go mothaíonn tú leath-dona go leor, Liam. An t-aon rud atá ag cur isteach ortsa nó cé acu a bhfaighidh tú away leis nó nach bhfaighidh. It's alright. Go raibh mhaith agat. Tá tú siúráilte. Bhuel, an rud is measa ná go n-airím chomh ciontach. Cén fáth nach ndeachaigh mé amach ag cuartú an oíche sin? Bheadh sí linn anois. Will you stop den seafóid sin, Bernie? Ní fhéadfá tada a dhéanamh. Ní ortsa nó orainne atá an locht. Céard a bhféadfadh muid a dhéanamh? Tada. Ach bhí mé ag troid léi. Sin cara is fearr a bhí a'm í. Oh God, beidh mé chomh uaigneach gan í. Vanessa, tá mise ag dul abhaile. Ok. No, no, b'fhearr liom bheith i m'aonar. Ní féidir liom cur suas le seo, I feel claustrophobic. Ok? Feicim go bhfuil clientele míchuí bhfuil istigh in éinne. Pufters agus knackers. Thit mé cheol libh. Ní féidir, tá mé togha. Cé raibh tusa ar maidin inniu le cuidiú liomsa na sandwiches a dhéanamh? Ach ní raibh 'samsa tada faoi. Nach raibh sin leithscéal den dóigh? Nár dhúirt mé le Séamus fá dtaobh dó? Ó ní chuimhin liom is air. Cé air a bhíonn Alzheimer's anois, a dheartháir? Ní mó go drochphótar. Ok, Sarah, like má shiúil tú an uair seo leis. Bhuel, a Shéamais, tá mé ag fanacht go ngabhfaidh tú do leithscéal liom. Agus nuair a bheas tú á dhéanamh nach bhfuil sé chomh maith agat deoch a sheasamh dhom. Cha rud eicínt aige sin a bhuaineas ag clab. Fanaigí linn, fillfidh muid ar an mbaile beag is fearr linn i ndiaidh na bhfógraí. Cheithre scór bliain.